Live pa te šunena. Alo, znači, tu te snimini. Ti fizionomija. Rankoske, kako Rankoske, ili akana ča? Ako nema veze. Kana. Snimi tu, tu ka phene, što mi. Aki isi amen gostija na kate. Aki onaj vredno gostija kate. O Suhameti nane, ov zameli. Aki isi već manuša. Akana ka šunen jekh but šuži gili taro kako Ramko. So kergje orkestar Gazoza. Sa live bašaldo, akana samo so gilagje o kako Ramko. Pa manglem te spodelina tumencar te šunen but šuži gili. Šaj? Šaj. Ja, može? Može. Ajde. Odova sine sa. Taro kako Ramko i nevi gili em orkestar. Pozdrav, za kratko vreme ka šunel. Pozdrav sarinenge. Pa tajsa ka šunel? Tajsa da ka šunel na ko romski bal. Ili nae te šunel na tajsa. Me mislinava deka nae te šunel. Ka dikha te pilem, ka mukha la, te na pilem, ništa. Znači, agjaar. Ajde, pozdrav sarinenge.